Ua mataria nei tau manga le Fono Faitulafono. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. O whaalia foi e le vani manimo ngaluenga mamana o na ao. Amu ia le nuu wala tau langona le leo fia fia. Leli ie la tau te sava vali i le malama lama o Fofoga. La tau te fia fia lava i lo suafa i aso uma. O lau ami o tonu foi. E mau alo lunga ai i la tau. Sisi ese leo le atua whaavai ai Samoa. O lona lava alofa ma lona wha maoni. O leo mwhai ai ono tātou whiaro ai. I le awa whatawhata i le nei tae au. I lona toa whire mu. O ia whasopa mai fōi soi fua o tātou Palemene i le nei tau sanga fōu. Fōi atu ia revi inga ma le whanetanga i a te ia e le au noa. Tulou na ia le marutawe o le maota fono o le tunu. Tulou na ia te whau o le malai o le whautu ngā tangi o Samoa. I au sā mwhai ngā. A opa ia fōi ma malu whaifonga tā. I au sā whale tunu. I le afua mai ma le tele. Te ia pa ia le sikwanua i sifo. Toto ia i malaita we e fia. A wa ainga ma tama. Tama ma ainga. Le usonga tu mua ma pule. I tu au mara taua. Ainga i le tai ma le vao fonti. E le vaia fo i fala oto i le fale na ula. Ma ma le tele. O ma le sa a wai whaintale la au na matasi. To o fale ula ma upu ma nua tele. Sua ma le vai whanua. Fo mai tulangi. Sa ole ma sale au mua ma le lau niu sai lua. Ma le nofo a Matā'upu. Io ma malu whaar malo. Le fio lau fionga le ao le malo ma lau masiopo. Sui al fono suto fia ma o tau fale tua. Fio lau fionga le Palemia. Ma Minisitā Lagolago Kapeneta. Le mamalu o fo ma sui mamalu o le Palemene o le tunu. Lau fionga le whamsinsili. Lau fionga le presidente ma le mamalu o le whamsinonga. Fio lau fionga le kovansili ma lau fale tua. Le lutena kovana ma le Kapeneta. Lau fionga le presidente ma le maota maolunga. Le Fetalai ma le maota sui. Le whamsinsili ma le masenga o whamasino. A opa ia whaltala lei le ao Samoa i ona tafa e fia. Tulou na ia le afio whaao e kalesia kewsiano e fia i Samoa. O si tau langa au na wha wina o le tala le lei le tua. Lo lato wala wina e tau wasu le ipuwai o le ola. Mose manuia o Samoa. Whaftai le tua. I lona lava alofa muti vale. O tātou o oai nei i le nei tae fau. Le o tātou sila whae le oli, ma le file mū mai a te ia. Sa o tātou manatu lava i langona, e peo le tula o le vao. Sa o tātou sawa wali fo i le ala na whai, whapongai o le nuna mati, peitai. O tātou sapi lao, o no le talitonu i mea e leva aia. Wha maa lor sa i fua manuia ma le langi me maa. Wha ftai le wha toa. O te whamanu i atu le nei tausang fau. Ua fau le nei tausanga. A wai fau pele atua. O lo wha vai i eisa moa le atu nuk pele. Tātou te tanu na ia lilo. Tapu o le whaiva. A wai leo sa matala langa lea a le taliuta. O nao se tau le maua nu fua. E lea o ia fo i le matapia le manaia. O tātou poto ai mautu fono le tunu. U whamanatu mai a te au le tūmati e o le tiu te tau ave o lo tātou tau veina o ni sui fono o le fono usu o si o tātou watu no pele. O le Palemene le nei o lo sufi ai upu whai mwhai unga e whausia ai le numanai o le tunu. I o tātou amana ia le nei whaatuatuanga i le whamaoni i le alofa ma le loto maulalo. Le mwa lua e le maota.
Ua amatalia le tātou whaulaunga i lui tau. Ma toftofonga i tonu o le tātou malo. E ui finangalo se ese masani. E peona iai le saorotonga. E whaaleo ai finangalo e tusa. Ma whainga whaatemu kalasi. Ai o te tatalo atu ma le whaaloalo. I o tātou manatua pea le tātou tau tinonga. O le loto whaamaoni mo Samoa. Ma lona manuia e tatau o na siri atu na ilo mea uma. I taimi o le mautonu o te whautuaina i o tātou ngāru lue puno wai. O i tātou o ni tausi mea o le file mū ma le loto ngata stasi. I le mamalu whaafonga mai o Samoa, o au tauri maina le tusi mai le vang whaafai a le whaatotua e le tua Samoa e tasi. O le whaateina o nisi o le vaenga whaafai e to ono o lo tono le Kapeneta o whailo mai o lato suafa i whasala launga whalau e tele. Mai o lato tūlanga i tono le vaenga whaafai. Whapea fo i mtawha i oi le Kapeneta. O afsiringia i fo i le awa noa o lato no foa i to tono le Palemene. Peitai. E ao na o whamanino. O lea la sanga e lea mwhai e Fono Fetalai po le Palemene o na whai se whai unga e awa noa ai o lato no foa i Palemene. O na ele tusai mai a inga Faitulafono. E le afia foi o lato tiute am tofinga i tono il Palemene e tusa ma le whaavae ma isi Tulafono. O lato tiute i tono il Kapeneta e le o awhaina e tusa mai a inga o le whaavae. U whailoa mai foi le tusi le au iatu le malo i le isi vaeng whaawhai peitai o te le whaongaina se i longa wa iei mauma mautu e whaamau ni ai. E iei foi ala Faitulafono e whai lava no ia i lātou i whafo atu o le Palemene. O tau foi sa lafo o le lefa atu o tuaina o te whai loa manino. I le wa ai al Fono Fetalai e le tarwhea ngai mo le nei taimi. E le mau ai se manuia mo le Palemene. E ase file mu mo le tapo inga le atunu. O Matā'upu uma e pe tulai mai ma a nginga i le nei vai tau. E leo ni Matā'upu tau Palemene. Ao ni Matā'upu tau vaenga whaafai. E le mo mia foi o na talano ina i tono le Palemene. A wai leo ni ngā luenga tau Palemene. Whaamole mole. E leo se Palemene se vaenga whaafai. A le Palemene le atu nuu o lo tapo i mai. Ka mai upo le talo a Mose. Le lie. O whai oe ma mea mātou tena nofo ai. I lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanaua mai maunga. E lei whaia foi, e oe le laulangi ma le atu lau. O le atua oe mai le wawau e o le wha wawau. A le malelenga foi, a le tupu ta whai wha muri. O le atu nu, o mali atoa vai nu popo, o mali atoa ta vita. Na wha malosi mai iai mo Samoa. Samoa, i o owa rifo le mo mamalu. Ai ta fatasi pa ia ma mamalu, le tua moni o Samoa. Le pa ia o le Palemene. Le tua lea na walo ia o tautua a, mani o mato matua. I lo lato tantonua, na o ia, e iai la mi o tonu, mani manu ia e whawawau. O lofa mo li pofo ia mo li Palemene m Samoa. O wafa mai tawita, o lo na lofa, ua whai ma whale apitanga, tātou te malu ai, o lo na whale whitawhai foi, tātou te mapu iai, i aso e le taunga mali e ai. O lau ta talo whatau anau, ma le loto maua lalo le pa ia o le Palemene le nei tai au. I alofa ngia. O iai whama mo le Fono Fetalai, e le tala no ina ia Matā'upu ki tonu le Palemene. E afua mai maunga manuia o nu. E tawhi atu fo le nei maota le sumalie, o manuia mo Samoa, mo a tai au. Whamai Yesu, e loa o tau e tangata o so, pe a whaito te no nofo whea whani. Tu hia o tātou tusu silima, ai o tātou whe mulmulu ai, ma mulmulu au foe, o lo whaatari mai le atu nu pele. Samoa le atu nu pele, mātou te wha maruru atu, ma aso su atu wai maruru puenga, i sau mātou mai. Pe a whai wau iaise a leu po se wha le tonu o lau Palemene, a lofa ma wha mangalo. E mātou te wha moe atu, i lau tō wha wale atua, e malu ai lau Palemene, i lau tatalo ma lau tapua inga.
Wa upula vai masani ai. Ele siri le tai nai lor tapuai. Ele siri fo le tai nai lor fe lango mai. O le tatou sa vavali fatasi numa. E fa lango le tatou nga fatia. E lango le tasi leisi. Mangalu dua fatasi. Mo le manuia o Samoa. Ma se vi inga o le tua. I o tatou mana tua. O le se senga o mafaufaunga. E mawhai ona avea mapuna o le malosi. Pe a lao e le wha alo. Ma le wha moe tutusa. Le pa i iae o le Palemia. Ia vera nei tausanga ma se tausanga o le wha moe whawhawina. Wha maro sia le ngā luru whatasi ma le whire mu. I o tātou whatino le tātou walawina. E tusa ma tātou whai unga. Ma whatinonga. E si tia ari soifua manuia o tātou tangata. Pui o tātou tū maanga I whanua. Ma sauni ai le ala. Mo se lumana I mo au ngā tupulanga a sau. A lofa ngia le tua nei aso. Ma le alo whaiwa le Palemia. Ia tafutafa funga I le anganga pa ia. Lo tau fina ngalo. Manuia le usunga fono nei tai ao. Manuia le atunu o tātou mafuta fatasi. Manuia le tapo I mai o le atunu I samo nei. Ma so se tafa o le lalolangi.